Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Nemai ndi keu zie 22 tingkum 2023. Kam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Assam ge chaugume gari zuabe ki lat ze showroom teime leine chi ra hangge chuna Assam gu government ne gari pi gu medai zaine gari pi gu kena zuabe ge government hangge kecharangkâng mei rabe tax ze pe gu percent ze chuna tew ntua gai ne lei. Zai aige ma nsapaume ne ma nsapau gaibe chai sui ze chuna Assam gu government ne kecharangkâng tax mei rabe gari pi gu medai zuabe ge lak chum lung gene gari pi gu medai zua dina government hangge tax kecharangkâng mei ra hang chuna pe gu percent tew ntua gaibe ze 4.5% tew ntua gai de lei. Zai lak chum gene lak kereu lung ge gari zua lei dizai na government hangge kecharangkâng tax mei ra hang pe gu percent kam gaibe ze 7% kam gai de lei. Zaine lak kereu gene lak ngkai lung ge zua dina government hangge tax mei rabe ze 10% kam gai de lei. Zai lak ngkai lung gene zaine lak ngkai peireigene zua lei dizai na pe gu percentage government hangge kecharangkâng mei rabe ze 14% kam gai de lei pe gu gari zuabe gene. Zai aige pi gu kena gari bike du scooty du ze Assam gu government ne zuabe ge Assam gu government hang tax mei ra hangge kamkeu gaibe ze pi gu kena gari bike du scooty du ze lak kat gene pelungki gene zua dina Assam gu government hangge tax mei ra hang kamkeu gaibe ze 6%. Zaine lak kat gene lak chum lung ge pi gu kena gari zua dina Assam gu government hangge tax pei ra hang kecharangkâng mei ra kamkeu gaibe ze 8%. Zaine pi gu kena gari lak chum gene panrei gene zua lei dizai na government hangge tax kecharangkâng mei ra hang kamkeu gaibe ze 9% kamkeu gai de lei ze acheu de lei. Zaine chuna Manipur ge hezat kena local ngkime nai tribal Kuki hezatme kage kakleube patbe pekeu ting keuna chang di ze mâ du isuabibe ngau makbe ziegene Indiaram gene sipai mina chang mengeu Central Reserve Police Force, CRPFme je kakleube patbe bam ge lang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze DIG rank officer mina hangna, Nagaland Kohima gene mina hangkat, Assam Silchar gene mina hangkat chuna Manipur hezat kena kage kakleube patbe bam ge pi ze ning tinggeu ze control tew ra zaine tingkang ra hangge lang gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ji surname Modi kacheube sakansiabe lam ge Gujarat gu High Court heturambe ki ne Congress leader Rahul Gandhi je nggi ze aipese hingde luigum ze Prime Minister Narendra Modi ji sakansiabe lam gene Modi kacheube pechu tingkum kumna bang ra hangge kamkeu gaibe lam benai pechu chuna Lok Sabha MP gene Prime Minister Narendra Modi ji surname sakansiabe lam gene luto nibe lam ge Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ge kapaîkeu hezie medai mai dezaine ngking ze hekikeu dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong ge private hospital reheuki chuna bambe Holy Spirit Hospital reheuki lam gene nchunai ndikeu hezie 23 ntak mai ge Lodiram Village Council ge free medical camp bam gu lei ze kacheu de lei. Tingna nchat 12 gene hegî nchat 2 PM riâ kechangbe, zai chige Holy Spirit Hospital reheuki Haflong lam gene free medical camp bam ge services, free OPD registration, consultation, free routine medicine, free health checkup bam gu lei ze kacheu lei. Chagume mi hang i mak nra ze bamme wang ze chige ntane Holy Spirit Hospital reheuki lam gene free medical camp lat kaibe ge ze michu pie ze checkup tew dui lei ze kacheu de lei. Zai chige michu pie ze checkup tew gai luai ze doctorme ne reheu ne zie nai nsangne tew ra hangge ranggaibe du chige reheu du ntane ngau gu lei ze kacheu lei. Zaine chuna Indiaram gu Nationalist Congress Party, NCP gu President pung ze bambepeu Praful Patel kacheubepeu ne Nagaland gu NCP, Nationalist Congress Party gu President hangge vantung gu audio ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Indiaram gu NCP President Praful Patel ne Nagaland State gu NCP President hangge vantung gu audio ze kelang gai nibe chai sui ze vantung gu audio Nagaland gu NCP President kachibepeu ne peta bam kulo ze peta ngeu ze tewchu gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Congress President Mallikarjun Kharge ne sa ze, Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne chuna Manipur ge hezat kena ngki menai Kukime kakge kakeleube zaine desisia bambe lam ge pelung ngailak zaine pera ta lei dizai na, chuna Manipur gu Chief Minister pung ze bambe peu N Biren Singh ze railangbe ge peta bam gene luto rai ra lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister ne railangbe tew ze Manipur ge hezat kena tribal Kuki hezat menai local ngkime kakge kakeleube pat lam ge pekuâ neu gai railangbe ze Manipur ge tettibe kepeikeu hezie medai mai ge ngkime ne tribal Kuki hezatme mpuimi mina hangchume kacheu de lei. Video ge mina hangna du runne ngau zang ne. Zai chipau mai ge ngkime ne tribal Kuki hezatme mpuimi mina hangchume je penui pau ni ra lu ze pumlang chakpe ro zaine hening kam tai gene kakeduibe lam gene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi railangbe tew ze ’nzenai ’ndikeu hezie ’ngkai ze kat ri mai gene pekuâ neu gai railang de lei ze kacheu lei. Zai chipau mai gu incident chige kakeleube patbe lam ge ze ngkime ne ’ndaigum mei se du sambia ra hangge tew de lei. ’Mpuimi mina hangna ze penai pau ni ra lu ze video bambe ze penai peireige punishment kesabe pei kau lei ze du sa chang de lei. Zai chi runne mak ze ’mpuimi mina hangna penai pau ni ra lu ze video ge ngaube pui kena du lei ze kedui ma lei chipau ria kachangbe du sa chang de lei. Kagene ziemmena kaningchingme ramme ne pie ze check tew gai dadege chipau mai chige kakeleube patbe ze video ze tingtie gu mak ze chipau mai gu de leibe chipat sing di de lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai chige kakeleube patbe lam gene ngkime mina hangmedai chige kakeleube ro ge du pe zu ngau singbe peu main accused du chuna nîm ne lei zaine mina hangmedai chige kakeleube patbe ge kakezaume ze nîm chang de lei. Zai chipau peirei nîm ra hangge chuna Manipur policeme ne peu ze la rei lei ze du kacheu de lei. Zaine West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee bambe bam Kalighat, Kolkata ge mina hangkat ziemmena kesiabe kau gimi tei lu ze West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee bambe ki ge gut ra hangge kabe kau mina hangkat ze Kolkata policeme ne nîm de lei ze kacheu lei. Zaine chi West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee bambe ki ge gut ra hangge kabe peu zi ze Siknur Alam lei ze kacheu de lei. Zai Siknur Alam ne pe pau ni tikbe coat kai lu gari car kerei lu wang de lei. Zai pe dagene merua kecham chambe herei merua gimi, hekie, ganja kantimbe tew ze kapneube merua, identity card kecham chambe pung lu ze wang de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Sivasagar District, Nazira Geleki kacheube bam ge SK Petro Services Private Limited mebau gu hetaudui lube bam ge ’nzenai ’ndikeu hezie ’ngkai ze kat ri mai ge hemi taupat de lei ze kacheu de lei. Zai chige SK Petro Services Private Limited mebau gu hetaudui lube bam Nazira Geleki ge hemi taupatbe ze hemi tewkansaume bau fire tender zaine policeme ne wang ze hemi tewmut kai de lei ze acheu de lei. Zai chige kakeleube pe ze hemi taupat ze hetaudui lube bam ge ziemmename kazambe zaine ziemmename kechaibe kuâ seume lei ze acheu de lei. Aigene nemai ’ndikeu hezie ’ngkai ze kena tingkum changna ze ’ngkai ze kechum kam mai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.